қыркүйектің 3-ші жексенбісі Алматы күні. Қазір мерекелік шараларға дайындық жүріп жатыр. Соның бірі Алматым жүрегімде ән байқауы. Осымен 7-ші рет ұйымдастырылып отырған фестиваль қатысушылары 5-ші қыркүйекте Шабыт жазғы театрының сахнасында бас қосады. 18 бен 30 жас аралығындағы әншілер бақ сынайтын болады. Бастысы, бұрын-соңды ешкім естімеген Алматы туралы әніңіз болса болғаны. Жанға жайлы заманауи музыка мегаполисте таңда жұмысқа шыққанда да, шаршап үйге қайтқанда да тыңдаған құлаққа жағымды болуы тиіс, дейді ұйымдастырушылар. Қазір өтініштер қабылданып жатыр. Бас жүлде автомобиль.